CNO, CNDF hi khoi an hlo thluh, khoi an si thluh ti kha a si. Laklawh thil ah cu raldo ti fam in, kian awk le, hmun, thianghlimnak ah, hmun, safe-nak ah ti kan um lawk ti vek tla kha ṭul ṭheu ruangah cumi fangah tatawknak thawn, timtuahnak thawn, kan um rero si. Zianghman, kan cang lo. Ziangti hman in, ṭawnṭainak le, zianghman kan si lo, a keel kan si ko. Ralkap malte a lut suak, a thar lut um vekin a hlun ih suak ti vek tla cu malte te cu a um men thei, sinain a keel kan si. Cumi te kha, mang bangin, rak sut awk le, ziangmaw kha a rak tam ṭheu ruangah si. Falam ram ah kan um ko. Khimi, Sagaing Dai ah kan um ko, cun, khi phunphun ah kan um ko, a zate ah kan um ko, Mizoram khal ah kan um ko, kan um ṭheh, kan ti men pei cu ti, kan Falam kilhim dingin hi, tataw rero, kan ṭha ko, kan remcang timi kha si. Kan cak zet ko, Pathian nih ralhrang har zetmi hman in nehter ko, tu khal, kap awk tla ṭul lo ding mah le mah kap awk kha cu zohman kan duh lo ih, asinain Falam ram humhim theinak dingin cu kan tuah awk le kan timtuah kha a ṭul ruangah cumi cu, kap awk tengteng ding cu a si lo maw? Asinain, kan humhim awk thei ṭul, hriamhrei kai kan si vekin kah awk pang a um khal a si le kan ṭang thei ṭul timi tiangin kha ruahsannak tumpi thawn, kan tuahmi a si. Curuangah, rak nan za sam cio uh timi kha cun, tampi hruaitu pawl, khatlamte hruaitu pawl tla ka ti pei cu ti, ralhrang do loin mah le mah myone ih do awk ti vek, Falam ram kan neh ruangah hi nehnak kan ngah ti vekin ruatnak te an nei si pei maw ti vek tla hi ka ruat lamlam ṭheu. Cumi kha dothlengnak a si lo lawlaw ih lungrual kha dothlengnak a si sawn timi kha, run tarlang ka duh ih rei lo ah cu, Laitlang hi kan lungrual ṭheh thotho ding, khoi hman an feh cuang lo ding, mi uk le va si deuh le a ziang an duh ruangah si an hmut cio ko. Mah lawngte ralhrang hi an sung lo ding ih an lamah kan ṭang sawn lawlaw ding ti ruahnak nei pawl cu mimalte cu an um ve ruangah cuvek ruang ih a cangmi a si le cu tukum sungah a hliau ko ding, a fiang zet ko ding. Si, tu ahcun hinah kan CCRC President Pu Saw Pum kha ra thleng zo ih, kan dungzarh lam kha malte lawng a ra ih, a rak ngai mantu tla tampi nan um ding ih, cunah amah hi kan run sawm ding ih, amah nih, sawmnak in siseh maw cusin, caan a run hmang ding ih, amah duhdan in caan hmang dingah Pu Saw Pum kan rak sawm ta hrih ding. Awle lungawi nasa a thlirtu nan zaten hinah ihsin nan kut ka lo kai hngai. Hmaisa in hitivek ih caan ṭha in pektu Pathian hmin ka thangṭhat a si ti kha, sim hmaisa ka duh. Si. Tu ah kha, sawmnak in ti deuh a bang ih ti. Tuzan hi sumpai khon in kan ra lut lala si. Ziangkhal lo le kan Falam ih, kan dinhmun kha cu kan thei ṭheh cio zo vek a si ruangah rel tam ding kha a ṭul nawn lo ih sumpai kan ṭul a si. Cun, tu ah, kan ralkap siseh, kan Falam ram ih tundin awknak ding ih kan ṭul sammi tete siseh, tu, ziang ka ti ding tam zet kan ṭul si, kan dung buainak ruangah kha tampi, kan cawl sungah laklawhnak thil tete tla um, cumi pawl, kan cak sal theinak ding le kan ṭuan ṭha sal theinak ding kha timtuah rero a si. Tu ah sumpai tampi kan ṭul. Sumpai tla hotu pawl nih tam zet ka ti pei cu ti. Cumi tla budget suai in tuah rero kha a si. Kan tataw rero ko. Cun, CNO, CNDF hi khoi an hlo thluh, khoi an si thluh ti kha a si. Laklawh thil ah cu raldo ti fam in, kian awk le, hmun, thianghlimnak ah, hmun, safe-nak ah ti kan um lawk ti vek tla kha ṭul ṭheu ruangah cumi fangah tatawknak thawn, timtuahnak thawn, kan um rero si. Zianghman, kan cang lo. Ziangti hman in, ṭawnṭainak le, zianghman kan si lo, a keel kan si ko. Ralkap malte a lut suak, a thar lut um vekin a hlun ih suak ti vek tla cu maltete cu a um men thei, sinain a keel kan si. Cumi te kha mangbang in rak sut awk le ziangmaw kha a rak tam ṭheu ruangah ziangti hman in kan um lo ih, a keel tein kan feh rero, a hmun le ziangtin kan um ti vek kha cu sut awk a rem lo ruangah ziang khal lo le cumi kha cu rel thiang le rel ding kha a rem lo ruangah tu ah hi a keel tein kan um ko si. Falam ram ah kan um ko, khimi Sagaing Dai ah kan um ko, cun khi phunphun ah kan um ko, a zate ah kan um ko, Mizoram khal ah kan um ko, kan um ṭheh kan ti men pei cuti. Cunah a ti cia ih cunah in kan um ih cutin kan feh ih cuti timi kha rel thiang a si lo ruangah tu ah cu kan rel lo ding nain, asinain kan felfai tein, ṭha zet tein kan um ko a si. Kan Falam kilhim dingin hi ta taw rero kan ṭha ko, kan remcang timi kha si. Tuzan hi ziang khal lo le sumpai kan ṭul bikmi ramleng ummi pawl tla cu hi kan ti thei dingmi cu thil dang a um cuang lo ih, himi dothlengnak ah hi sumpai in kan ṭang dingmi bik kha a si ruangah hiti online thu rel phah, thu sim awk phah, a ṭulmi tete sim awk phah in hiti sumpai khon in kan umnak, kan rak tonak a si. Kan zatein kan ṭang pei, run khon cio uh. Tu hi thlirtu hi kan mal thei zet ih in share sak uhla thazaang tampi kan ngah ding ih, hlanlai ah tla kan thazaang a ṭha ko, kan cak zet ko. Pathian nih ralhrang har zetmi hman in nehter ko. Tu khal kap awk tla ṭul lo ding, mah le mah kap awk kha cu zohman kan duh lo ih, asinain Falam ram humhim theinak dingin cu kan tuah awk le kan timtuah kha a ṭul ruangah cumi cu kap awk tengteng ding cu a si lo maw? Asinain kan humhim awk thei ṭul, hriamhrei kai kan si vekin kah awk pang a um khal a si le kan ṭang thei ṭul timi tiangin kha ruahsannak tumpi thawn kan tuahmi a si. Curuangah rak nan za sam cio uh timi kha ka lo sawmnak ah hei a sisehla, cun pahnihnak ah dothlengnak timi cu kum reipi ralhrang hnget zet ih an tuah awk zomi Kawlram hi leilung tlun ih siat bik lamah le harsa bik lamah le mi bang lonak ram bik ah in tuahtu hi ralhrang an si. A khami dothlengnak kan tuah ding timi sungphiat chiat thawn kan rak tuahmi si. Mah le mah do awk dingin kan tuah lo. Asinain el awknak phahphah a um tikah hivek a cannak a si. Curuangah a net tiang kan neh hlan lo kan do ding. Kan neh lo ding ti hi a ruattu an um phahphah. Cumi hrangah malte sim ka duh. A Tuluk le Russia le ti, atu tla cu India hman ra tel ti vek a si. India tla cun ngaingai ti le Laitlang pawl, Laimi pawl, kan Chinmi tla kan ti ti, a bang awk ko ih, a khami pawl kan lungrual lo ruangah India nih hi a mu arah a thleng hman kan ti thei. Ngaingai ti le in ṭan tukmi a si ko. Sinain za ah za kan lungrual thei lo. Kan lungrual leh ko ding tiin tla ruahsannak ka nei. Kei cun ziangahtile mah le kah mah kumkhua kap awk thu um lo cu maw? Kan duhmi le zalennak si ko. Tikah cu kan lungrual leh ding. Cumi tikah cu India tla cu in bawm duh zetmi an si ko tiin ka ruat. Keimah ruahnak maw cu, Tuluk le Russia, Russia tla cu amah hman buai tuk zo, ziang tikah tlak ding ti kha si ko ih, ziang ka ti ding, ana sin veve ti cu an setsan awk a si men. Myo Korea ih ral va do pawl tla cu an zaten an thi thluh deuh thaw ti vek kha an si zo. Curuangah Russia tla cu ziang hman si lo, Tuluk kha si ko ih, Tuluk khal le kan mipi lungkhauh zia, kan duh lo zia, kan langtermi hi felfai tein tu hnak ih thuk sinin a thei sinsin a si le cu a ngam ve cuang lo ding. A hleice in mipi hnenah hi himi nehnak ding thinlung hi a um sawn timi kha ka run tarlang duh si. Kan neh tengteng ding tu ah a ngaingai ti sehla cu Laitlang do ding hi a tikcu rem bik tikcu si nain kan lungrual lo ruangah si ziang aw ti ṭha. Ngaingai ti le tu ah Kachin ram ah an nor, cun Sian ram ah an nor, cun khi Luaikaw lam ti mun, Kayinni lam, Luaikaw lam, Kaya lam, cun khimi Karen lam khi an nor ciamco i, kannih hrangah nor ding caan rem tuk, ralhrang dawi hlo thluh ding, Laitlang i dawi hlo thluh ding hi a rem tuk caan a si nain kan lungrual lo i, a ziang ti ṭha maw? Cun tuhlan i dothlengnak ding i kan lut ve ti pawl hi a nei ngai i a tam deuh maw, ziang si maw? Ralhrang dawi ding ngaingai in za ah za an pek awk lo vekin tla ka ruat i, cumi ah a malte tikcu caan ṭha hi kan sung a si tiin tla ka ruat. Cun tampi hruaitu pawl, khatlamte hruaitu pawl tla ka ti pei cu ti, ralhrang do loin mah le mah myone i do awk ti vek, Falam ram kan neh ruangah hi nehnak kan ngah ti vekin ruatnak te an nei si pei maw ti vek tla hi ka ruat lamlam ṭheu. Cumi kha dothlengnak a si lo lawlaw i lungrual kha dothlengnak a si sawn timi kha run tarlang ka duh i, rei lo ah cu Laitlang hi kan lungrual ṭheh thotho ding, khui hman an feh cuang lo ding, mi uk le va si deuh le a ziang an duh ruangah si an hmut cio ko. Mah lawngte ralhrang hi an sung lo ding i, an lamah kan ṭang sawn lawlaw ding ti ruahnak nei pawl cu mimalte cu an um ve ruangah, cuvek ruang i a cangmi a si le cu tukum sungah a hliau ko ding, a fiang zet ko ding, December, ziang ka ti ding, yui ko puai tuah an tum a si. Cumi ahcun a fiang zet ko ding ruangah mipi lam kan ṭang ding maw, ralhrang lam kan ṭang ding maw, ziangmi si an tuah timi hi kan fiang zet ding i, cumi ni ahcun a ṭha zet ding i kan lungrual ṭheh ko ding tiin ka ruat. A ṭang pawl cun va ṭang lawlaw pei i, a ṭang lo pawl, dothlengnak tuah ngaingai pawl kha kan lungrual zet ko ding tiin kha ka ruat. Curuangah neh lonak ding a um lo, hi tluk i mipi let khan lomi, mipi duh lomi, hi tluk ralkap sual, Satan hman hi hnakin sual thiam cuang ding maw? Cuti kan ruatmi dothlengnak tuah kan si, mipi kan lungrual ko, mah lawngte harsatnak tampi um, sumpai um lo, kan ram farah kan si thawn, cumi kha cu dothlengnak kan tuah dan tlangpi kha sisela, cun himi kan neh lo a si le cu, tu hlan hnakin kan farah sinsin ding Kawlram mi ti kha kan thei fiang a ṭul. Tu hlan i kan feh rero mi kum 70 hnakin farah sinsin le harsa sinsin le cumi hnak i na sinsin in in uk ding, in bet ding, cun theih cia vekin kha, rei lo te 2010 in 20 hrawng tiang i neingan daka i sumdawnnak lam, sipuai lam ra lut mi company hmuahhmuah an kir thluh zo. Kawlram ah lepat hnung neingan chiata a lut thei lo ding. A hi Tuluk le Kawlram mi ralhrang pawl lakah zohman sipuai tuah theih si lo, an lut dah lo ding. Curuangah cu kan farah deuhdeuh ding, kan ṭhat deuh, kan siat deuhdeuh ding, ṭhat ni um lo ding. Curuangah cu a cem ko in kan do ṭul, kan neh hnai lo ding ti cawl thei mei tla kan si lo. Cumi ruangah kan zaten lungrual ten kan ṭang pei, kan neh tengteng ding a si, kan neh hlan lo kan do ding, neh lonak ding thuhla um lo, mipi nih kan duh lo lawlaw timi kha sawmnak ah ka run hmang duh i kan zaten sumpai thawh in ka lo sawm hai si, ramleng um pawl kan thawh cio pei ti kha sawmnak ah ka run hmang duh, sau deuh maw, ka run sim thei tawk sisela ka lungawi.